Dados ngoten nggih kula niku pun ngaji kalian wong alim-alim kathah, maca kitab nggih pun kathah. Dados kula warai nggih sirine makna Quran ngeten nggih. Jika ada makna Quran yang terkait fisika atau matematika atau apa saja, iku yakinkan bahwa itu pendapat Anda. Kula baleni nggih, kula ngomong ning ngarepe pangeran iki kula tanggung jawab. Nah ana ayat Quran sing terkait fisika bisa dibuktikan sekarang juga di zaman akhir. Niku kudu mbok maknani sesuai keyakinan. Tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Kowe yakin iku makna sing cara kowe, tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Jadi misalnya mau Allah dawuh kan al-misbahu fi zujajah. Zujajah itu tetep maknane mau kaca tok. Kula baleni kula kan apa ayate nggih. Misale jelas nggih al-misbahu fi zujajah. Zujajah maknane napa? Kaca. Kita sepakat kan zujajah maknane napa? Kaca. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyu yuqadu min syajarah. Lah, makna fatilah ku dawuhe mufassir. Makna umbubah nggih dawuhe mufassir. Dadi akhire dadi makna sentir ku gara-gara mufassir. Paham nggih? Eling-eling nggih. Dadi umpama iku keliru ora klirune Quran, klirune mufassir. Dadi riyen ulama Kudus. Dadi walhasil ini kula cerita. Mari kula cerita teng mriki bingung nggih. Nek etika wong Jawa cerita ora oleh nyebut jeneng. Nek etika ahli hadis jeneng kudu disebut, nek ora dadi hadis majhul. Paham nggih? Kula baleni ya, nek pendapate kesepakatan ahli hadis, nek cerita ilmu kudu jenenge disebut. Nek cara etika Jawa, nek sing nyerempet-nyerempet miring iku ora oleh napa disebut. Jadi di Kudus itu pernah ada perdebatan kiyaine iku alim, gurune ya alim. Tapi murid itu ketoke luwih alim, alim banget. Sing gurune yakin wong munggah bulan ora mungkin zaman Armstrong, Karen Armstrong ini sing munggah bulan pertama sebentar. Neil Armstrong nggih. Neil Armstrong. Zaman kula jek alit. Tapi kula alit lah sanake kiai putune kiai dadi krungu-krungu perdebatane. Ora mungkin. Wong Nabi Muhammad sing kekasih pangerane munggah langit kangelane koyo ngono mbek Jibril. Apa meneh iki wong kafir gak mungkin iso munggah bulan. Wong bulan ning langit sab keempat. Wes duwalil. Jare muridé mungkin. Pokoknya mungkin. Jadi gurunya mendalil Quran, dalil hadis. Muridnya tetap muni mungkin. Suwengi debat. Bareng debat mulai bar Isya sampai jam 3 ora putus. Suwe-suwe gurune kaku ati mbek mutung. Pokoknya cara aku ora mungkin. Nggih pun bah nek cara jenengan gak mungkin. Alhamdulillah ampun putus nih. Lu kok nanya aku. Lagi tapi kisah nyata. Iku mutawatir ning antar kiai. Kowe nanya aku ya. Mboten, Mbah. Pokoke nek cara jenengan ra mungkin pun kula setuju. Nek sementing cara kula tetep mungkin. Akhirnya gurune mbalen, "Wong ajak debat lah." Mboten pun taslim niki pun bener. Jenengan muni cara kula niku pun bener. Jenengan muni cara kula wis bener. Cara jenengan gak mungkin, cara kula mungkin. Lha nek kowe wis taslim kok mulai mau debat, lho masalahe jenengan muni cara Allah. Padha ora roe kersane Allah, Pak. Ora kacer. Murid kok ora kacer. Dene mau muni ra mungkin menurut Allah, menurut Rasulullah men dalil Quran, dalil hadis. Lha iku kula sing ra trimo, ora mesti nek cara Allah ngoten, jenengan ya ora ro Allah. Padha ora roe. Lah nek muni jenengan cara kula mboten napa-napa niki. Cara jenengan ra mungkin, cara kula mungkin. Lah dalam hal ini semua ulama sepakat bener muridé. Karena zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau sering benar. Kalau ulang-ulang ya, zaman Sayyidina Umar Sugeng ketika beliau sering benar, tiap keputusannya itu sampai dikultuskan hadza hukmullah. Ini hukumnya Allah. Akhirnya Sayyidina Umar duka pidato, la taqulu hadza hukmullah wa qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah bilang ini hukumnya Allah, tapi bilang ini keputusan Umar. Karena kalau benar bisa keputusannya Allah, kalau salah biar tetap keputusannya Umar. Betul. Ada beberapa keputusannya Umar yang diyakini salah terus dirubah. Bahkan zaman Umar cek Sugeng. Sing masyhur ge masalah hajariyah, masalah yang miyah ning bab napa faraid. Dadi ning bab faraid itu ngeten, pokoke tak terangno nggih. Tak terangno gambarane. Ning bab faraid itu lucu, pokoke nak sakik, dulur sakik iku asobah, paham nggih. Tapi nak dulur li awaladil malah furud min dawil furud. Suatu saat ana masalah dulur li untuk warisan sakit berhubung asobah. Malah rantuk warisan. Akhirnya si orang tadi nyoal, ya Umar, halla abuna kana hajaron mulkon fil yammi. Atuk bapakku anggap ae mati.
watu sing dibuak ning segara. Dadi bapakku ora ana gunane. Terus Umar jangen-angen, iya ya nek bener e. Mergo nak akhun sakik, iku berarti yo tetep duwe akhun lium. Nak akhun lium ora mesti akhun sakik. Saiki bapake dibuak wae. Nak bapake dibuak berarti mau dihitung lium. Walhasil Umar Cek Sugeng pun menangi. Oh iya, sodakta kata Umar, sodakta. Intinya gini ya, apapun hebatnya ulama, Anda jangan pernah bilang itu hukumnya Allah. Dalam hal ijtihad loh ya, dalam hal apa? Ijtihad. Karena bisa salah. Mulane muridnya mau muni. Lah itu zaman Nabi Sugeng ketika Sa'd bin Ubadah jadi pemimpin nggih ngoten. Jika Anda perjanjian sama orang kafir, maka kamu jangan pakai nama Allah. Pakailah atas nama kamu. Karena jika perjanjian ini dilanggar lebih ringan karena hanya atas nama kamu. Tapi kalau atas nama Allah, kalau dilanggar itu berat. Sehingga mulai ketika Nabi ngendikan itu jadi mentalnya Sayyidina Umar sampai jadi mentalnya sakniki. Semua ulama niku kalau masalah istihad jangan pernah bilang itu hadza hukmuwah karena nanti ngatasnamakan apa? Tuhan. Tapi muni ini keputusan saya. Ya kadang ketok salah. Iku lho sing nyata nggih min alakin Solo gadah trauma tenan. Khalaqal napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kulo gadah pengalaman ketika jadi tim tafsir. Ini nyata pengalaman saya. Pak Quraisy Shihab itu min alakin itu ditafsiri zigot. Zigot itu semacam jenis pokoknya wong Arab itu macamnya kholaya. Jadi mani, sperma itu ada sekian ribu zigot. Nah itu yang berhasil naik ke dinding rahim itu dianggap zigot yang sukses. Terus ini nanti janin. Jadi embriologi yang jadi apa? Janin. Yang enggak berhasil naik di dinding rahim nanti hilang. Nah, hasil zigot ini naik, terus ada yang menempel. Lah menempel bahasa Arabnya aliko ya'liku alakon. Nah, sehingga orang-orang dokter modern di Al-Azhar, di Syria, di mana-mana maknane alakin zigot sing menempel. Kiai kuno kadung maknani segumpal darah. Wah iku nak ning Mesir Al-Azhar diguyu, segumpal darah kluron. Dadi guyonan segumpal darah iku dadi apa? Karena menurut teori medis dalam proses embriologi itu tidak pernah melewati segumpal apa? Darah. Mulai sperma itu tidak pernah mengalami segumpal darah untuk jadi apa? Janin. Makanya kalau sampean baca terjemah saya di SUI itu alak itu ya tak maknani sesuatu yang menempel. Mergo ape maknani segumpal darah wis kadung kula nanti diskusi sama pakar-pakar tafsir seluruh dunia ra trimo Indonesia. Lah zaman Said Ramdan Al-Buti Sugeng niku murid-muridnya kalau surati kan kata sing kaca kula takon-nakokno zaman Said Ramdan Al-Buti Sugeng. Ya beliau akhirnya cerita, saya pernah tanya dokter muslim yang soleh, apa betul dalam proses janin itu ada segumpal darah? Mereka tertawa-tawa. Yang ada itu kholaya itu tadi semacam zigot sing nempel, nggak ada proses segumpal apa darah. Nah, sehingga kalau Anda maknani min alakin itu segumpal darah itu makna Anda jangan nyalahkan Quran. Maksudnya kalau Anda itu paham ya? Quran hanya bilang alak, segumpal darah itu. Sampaian sing maknani kan, paham ya? Karena secara bahasa ya mungkin loh. Aliko ya aliku alakon, pokoknya sesuatu sing nopo nempel kados teng alfiah wa ulqatun hasilatun kan ulqah sesuatu sing nempel. Kula ki nate dibantah ki, berarti jenengan tentang Quran. Wong ning Quran jelas Gus manusa digawe saka segumpal darah. Aku hafal Quran ra ono kata segumpal darah wis omong ngono. Sing ono khalaqal insana min alaq. Endi Quran segumpal darah endi gek itu. Lah itu kadang klirune kita sing nentang makna segumpal darah darane nentang Quran. Padahal ono ning Quran lafaz segumpal darah. Ya kira-kira gitu. Tapi kula gadah khilah, gadah alasan luhur. Saya tetap setuju sama kiai-kiai maknane segumpal darah. Karena dalam balaghah itu sah saja ngomong dengan jenis. Misalnya ruhin diciptakan dari darah. Ruhin diciptakan dari tanah. Artinya jenis yang ada pada ruhin itu darah atau jenis yang ada pada ruhin itu ada unsur tanah. Tapi kowe aja tahu di keyakinan nak manusa digawe lewat proses segumpal apa? Karena kita tahu kan awalnya sperma terus dari sekian ribu zigot yang bisa naik ke dinding rahim yang jadi napa janin. Nah itu contohnya kayak gitu. Mulane murid ini kita anggap pinter tenan. Bareng jam 3 wis kesel. Pokoke cara aku ora mungkin pun mbah niki pun clear niki pun clear. Sing penting jenengan apa muni qala Allahu taala niku. Akhire
Karena masalahnya mau dibuang, ternyata perkara ini sidik-sidik dalil qala Allah taala. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Dadi aja geman kedarani wong ku nentang Quran. Jarang nak wong Islam. Nak nentang maknane Quran mungkin mereka subjektivitas mufassir. Nggih subjektivitas to mufassir.